Kaja Yang kaw e, VCS hte e, kasa hpung, VCS ningbaw kasa hpung ni hte e, n byin ai mung, mung masa ngu ai hte seng na, shi hpe san dat ai shaloi gaw, shi n tsun hkraw ai. Ya ndai gaw e, August praw 1 ga e hkrum ai shaloi e, anhte san dat ai ga san ni hpe, ndai gaw hti dan na, ndai gaw ahkyak ai lam ni re ai. Nu wa mung shawa ni nkau mi gaw, Myen ni wa mung masa shaga ga ai, နိုင်ငံရေး ဆွေးနွေးရအောင်၊ ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးရအောင် လုပ်ရအောင်၊ အပစ်အခတ်ရပ်ရအောင် nga ai shaloi gaw, na grai kaprau ai nkau mi n chye na, dai majaw ndai gaw, anhte she mung masa nga gaw, Panglung kaw npawt hpang ai mung masa re ai kun, kaja wa jet ai, mung masa hku na shaga wa mayu kun ngu ai, ndai hpe anhte ginhka na matu, ginhka la na matu ga san san ai shaloi gaw, shi htai yak mat ai rai nme jang, htai ma n kam ai rai nme, n htai yan n kam n htai, ndai hpe shaloi anhte san ai lam hpe ya hti dat ai, ja ja ngu hti. 2011 ning, August 1 ya shani, bai hkrum ai shaloi, tinang maga na tsun ai hta, myit hkrum ga sadi sen htu lu na matu, tinang maga na chye mayu ai lam ni hpe asan sha chye tawn ra ai majaw, ga san hku hpe san ai shaloi, san ai lam galaw ai, ga san langai, နိုင်ငံတော်အစိုးရသစ်အနေနဲ့ KIO အား မည်သို့သဘောထားသည်၊ မည်သို့အဆင့်အနေဖြင့် သတ်မှတ်သည်ကို သိလိုပါသည်။ 2011 ခုနှစ် မတ်လ 31 ရက်နေ့ထုတ် မြန်မာ့အလင်းသတင်းစာတွင် ဖော်ပြထားသော နိုင်ငံတော်သမ္မတကြီး ဦးသိန်းစိန် ပြောကြားသည့်မိန့်ခွန်းတွင် ကျွန်တော်တို့အစိုးရအဖွဲ့အား လွှတ်တော်အတွင်းရှိ နိုင်ငံရေးပါတီများ၊ လွှတ်တော်ပြင်ပရှိ စိတ်ရင်းစေတနာမှန်ကန်တဲ့ နိုင်ငံရေးအင်အားစုများ၊ အရပ်ဘက်လူမှုအဖွဲ့အစည်းများအားလုံးနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ကြောင်း ကတိပြုပြောကြားလိုပါတယ်လို့ ဖော်ပြပါရှိသလို၊ လွတ်လပ်ရေးရရှိပြီးနောက်ပိုင်း လွတ်လပ်ရေး လွတ်လပ်ရေးရရှိပြီးနောက်ပိုင်း တိုင်းပြည်ကို ပြန်လည်ထူထောင်ကြမည်မဲ့အစား ဝါဒစွဲ၊ ဂိုဏ်းဂဏစွဲ၊ လူမျိုးစွဲတွေကြောင့် လက်နက်တွေ စွဲကိုင်ပြီး တိုင်းရင်းသားချင်းချင်း သွေးချောင်းစီး တိုက်ပွဲတွေ ဆယ်စုနှစ် ငါးခုလောက် ဖြစ်ပွားခဲ့လို့ ပြည်သူတွေ ဒုက္ခပင်လယ် ဝေခဲ့ကြရတာကိုလည်း ကိုယ်စားလှယ်ကြီးများအားလုံး အသိပဲဖြစ်ပါတယ်လို့ ဖော်ပြထားပါတယ်။ ဒါကြောင့် နိုင်ငံတော်အစိုးရသစ်အနေနဲ့ KIO ကို ဘယ်လိုသတ်မှတ်ထားသလဲဆိုတာကို သိရှိလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ နှစ်, နိုင်ငံတော်အစိုးရသစ်အနေနဲ့ ပင်လုံကတိကဝတ်နဲ့ ပင်လုံစာချုပ်အပေါ် ဘယ်လိုသဘောထားသလဲဆိုတာ သိလိုပါတယ်။ မစုံ၊ KIO ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးမှုအပေါ် ဘယ်သူ ဘယ်အဆင့်ကနေ တာဝန်ခံသလဲဆိုတာ သိလိုပါတယ်။ ပထမပိုင်းမှာ ခိုင်မာတဲ့သက်သေနဲ့ လက်မှတ်ရေးထိုးဖို့ ဆွေးနွေးလာတဲ့အခါ ဦးသင်းဇော်က သူဟာ မြစ်ကြီးနားမြို့နယ် ကိုယ်စားလှယ်တစ်ဦးအနေနဲ့ ကချင်ပြည်နယ်ကို လာရောက်ရင်း ကြုံလို့ ပါဝင်ဆောင်ရွက်ခြင်းသာဖြစ်တယ်လို့ ပြောဆိုလာပါတယ်။ နောက်ပိုင်းမှာလည်း နိုင်ငံတော်ပိုင်းနဲ့ နီးစပ်ကွင်းဆက်မှုရှိသည့်အပေါ် အခြေခံ၍ စေတနာဖြင့် ပါဝင်ဆောင်ရွက်ပေးခြင်းသာဖြစ်တယ်လို့ ပြောလာပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီမေးခွန်းကို မေးရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ မလီ၊ အစိုးရသစ်အနေနဲ့ ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးဆိုတဲ့စကားကို ဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုပါသလဲ။ ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးရရှိဖို့ ဘယ်လိုဆက်ဆောင်ရွက်သွားမလဲဆိုတာ သိလိုပါတယ်။ မငါး၊ နှစ်ဖက်သဘောတူညီချက်စာချုပ် လက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့ရင် သက်သေမလိုအပ်ဘူးဆိုရင် ဘယ်လိုပုံစံနဲ့ ဆောင်ရွက်သွားမလဲ၊ ဘယ်လိုစနစ်နဲ့ သတင်းထုတ်ပြန်သွားမလဲ၊ ကတိဖောက်ဖျက်သူကို ဘယ်လိုအရေးယူမလဲဆိုတာ သိလိုပါတယ်။ ကိုး၊ KIO နဲ့ မြန်မာတပ်မတော်ကြားမှာ ဖြစ်နေတာ ပြည်တွင်းစစ်ဖြစ်နေပါတယ်။ တကယ်လို့ ဒီထက်ပိုပြီး တပ်အင်အားတွေ တိုးလာမယ်၊ အလုံးအရင်းနဲ့ စစ်ဆင်ရေးလုပ်လာမယ်ဆိုရင် ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးရေးကို ဦးတည်နေတာမဟုတ်ဘဲ ချေမှုန်းရေးဖြစ်တယ်လို့ အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Ndai ga san a mahtai ni hpe asan sha chye yang she, sen htu ai madang de du lu na re lam tsun sai. Ndai gaw, dai ni nu wa mung shawa ni hpe, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt, hpung ginjaw komiti kaw na, rang lang masa ngu, dai ni na ga gaw transparency, transparency ngu ai re, rang lang masa anhte ga hku na, rang lang masa hte anhte gara hku na lahkam woi htawt nga, gara hku na woi awn nga, anhte dai ni na rawt malan ndai hpe, gara madang hku na woi sa wa nga ai ngu hpe chye shangun mayu ai. Hpa majaw nga, wora myu mare kaba de nga nkau mi gaw, mara shagun ai, mi a tsun ai hte maren, တစ်နိုင်ငံတော်အစိုးရ hku na da, အစိုးရ hku na gaw, gap hkat jahkring tawn na, mung masa jahta ga nga ai, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး lu hkra, jahta ga nga ai, lawan gap hkat jahkring na, lawan jahta ga nga nga sai le, nga ai. Rai tim, dai gaw 5 myet hpa, ntsa e gaw kagyin jai re, kagyin jai a kata gaw 5 myet rawng nga ngu ndai hpe, anhte chye re majaw gaw, mai sa, anhte hpe mung masa shaga na nga jang e, Panglung kaw e npawt nhpang ai mung masa re i? Hpa majaw nga yang e, munghpawm ndai gaw Panglung hte she shangai shapraw dat ai munghpawm re ai majaw gaw, Panglung kaw e n madi ai sha, npawt nhpang ai sha, shaga ai mung masa, shi shabyin mayu gaw, 2003 ning na, နာဂစ်အခြေခံဥပဒေ ngu ai, ndai kaw e, ndai shang wang kata gaw, anhte matu hpa mung n lawm ai, hpa mung n mai lu ai gaw, ndai kaw e shaja nna e, shawam kau ai gaw, mung masa rai nga i? 2008 အခြေခံဥပဒေဘောင် kata kaw na နိုင်ငံရေး rai nga, shi tsun mayu ga. Anhte ra gaw dai n re, dai gaw anhte matu hpa lachyum n nga, re majaw gaw, Panglung kaw e အခြေခံ ai, Panglung myit hkrum ga sadi, munghpawm hpe shangai dat ai ga sadi ndai kaw na hpang ga, shaloi she anhte a matu ahkaw ahkang lam ni hte seng nna e, pru wa mai ai re majaw gaw, ndai gaw tsun madi ra hkat ai gaw, Panglung ngu na san hkat ra gaw, ndai lam re. Dai majaw gaw, anhte KIO hpe သောင်းကျန်းသူ, shing rai ya, အကြမ်းဖက်သမား, လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခ byin ai re, ပြည်တွင်းစစ် n re, ပြည်တွင်းစစ် nga jang gaw, mung masa hku jahta ra re majaw gaw, shi mung masa hpe n kam tsun jahta majaw gaw, ndai i, လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခ re, dan. Rai nna, bai jahta wa shaloi mung, mai sa ndai ya jahta lam hpe gaw, သမ္မတ kaw na lit la re ni? Atsawm ya lit hkam ai i, တာဝန်ခံမှု ngu i, lit hkam ai gaw re ni ngu yang e, dai mung i, mayat nang gaw tsun ai, ting zaw wa i, san san rai jang gaw, shi gaw Myitkyina မြို့နယ် လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် re ai majaw i, Chyung Lu nga i, ang na, Myitkyina wa du ang na i, စေတနာ de shang lawm ai re zawn zawn, သမ္မတ wa kaw na matsun ai n re ai hku nna, zawn zawn bai rai ma sai i. Hpang jahtum gaw i, amyu myi bai nga i, နိုင်ငံတော်အပိုင်းနဲ့ နီးစပ်ဝန်ဆမှုရှိတဲ့ အခြေခံ၍ စေတနာဖြင့် ပါဝင်ဆောင်ရွက်နေခြင်းသာဖြစ်တဲ့အခါ pale palau nga na hpe shaga ma dai. Dai zawn re nga yang e, သမ္မတ wa kaw na hkrat sha, matsun amying hte du pru ai, anhte a shang lam ginjaw hte tsun shaga na matu, သမ္မတ wa nan pahkam nga nga hte dat dat ai, dat kasa hpung re ni ngu na tsun yang pyi gaw, de gaw htaw ai nga, dan re ni hte gara hku na sen htu na, anhte sen htu saga nga yang mung, shanhte gaw nhtu ga bai nga, nhtu nga jang gaw, hpa n ngang kang ai amu, hpa sakse sakan kata re ai amu, byin taw nga. Dai majaw, ndai hku na san hkat re gaw, hpa mahtai n jaw ai gaw, hkring mat wa ai, August shata na amu dai re, dai ni, ndai wa anhte a galaw lai wa, ginjaw woi hkawm woi sa wa nga, labau hta ginjaw woi hkawm ai gaw, jaw nga ni, n jaw nga ni, rai nga ni, n rai nga ni, gara hku na tsun shaga bawng ban lai wa sai kun, ngu ai ni, ndai hpe chye lu na matu, labau daw hpe lahtang hta nna, bai jahprang hkat ai lam re, rai sai, ndai gaw ai, ndai hku na ya tsun ai hte nan, anhte matu hpa akyu n nga majaw, anhte bai matut gasat sai, matut gasat ai lam grai bai na wa sai. Shaloi e, shanhte hku na bai, kalang mi bai tsun shaga na matu, tsun paw i, tsun wa. Shaloi gaw, shanhte a i tsun shaga na matu, ndai dat kasa hpung ni hpe hpaw shabawn ai laika ni, tara shang shapraw wa masai. Anhte hpang de mung i, tara shang laika ka ai lam ni galaw wa masai. Bai nhtawm re ai, gara shara kaw shaga ga, nga shaloi, anhte gaw e, mung masa shaga ga, chyu ngu ai. Mung masa shaga ga ngu nna e, tsun lai, tsun taw nga hku re. Ndai lang na tsun shaga hta gaw, mung masa e, နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းဖြင့် e, ဆွေးနွေးရအောင် nga e, ndai tsun wa, mung masa hku na tsun bawng ban ga nga ga shi gaw, lawm gaw lawm nga sai. Rai nna, mung kata kaw n bawng ban ga, mung kata kaw bawng ban ga ngu wa, nanhte mung anhte shinglam n lu jaw ai, anhte mung nanhte shinglam n lu jaw ai. Dai majaw gaw, maigan mungdan langai ngai kaw bawng ban ga ngu shaloi, Miwa mungdan, Ruili shing rai jang ai, Mangshi kaw bawng ga ngu na jahkrup wa shaloi gaw, Ruili kaw majaw, di ga mana e, tsun wa hku re. Dai majaw